Tēnā tātou. Um, first and foremost, a big mihi to all you students, all you tauira, um, for the hard work that you've put in uh, for the showcase today. A big mihi to your guys' leaders as well. Also to all your teachers that stood in the ranks with you as well. So a big round of applause for yourselves. And then one more massive round of applause for your whānau, your friends, and everyone who has turned up to come and support you. Beautiful. Um, awesome to see participation from all of you today. Um, if I think back to my time at War High School, we didn't have anything like this. Well, not to this extent anyway. So to see the growth within the kura is awesome to see, especially from a old boy like myself, and to see the growth uh, within the kura is honestly one of the most heartwarming things to see. So mihi ana kia koutou, and also especially to your guys' teachers. Uh, the mahi you've done today, awesome. Um, I say you have picked level up compared to the last few years that you have been doing this kaupapa. And you are just getting better and better, and you are just leveling up as the years go by. So keep watching Kabaka, so you get more ideas for next year, and come out smashing it even better. So on behalf of Austin and myself, we'd like to congratulate you on a successful day today. Um, being the last day of the school term as well, so you get to relax after this and I don't know about your parents, but you will be able to. But yeah, big mihi to you, nothing much to say. I think he's all done awesome today. The singing was exceptional. And then come to the haka, sort of blew us away, I think. The ihi within the room was amazing. Sort of had my ears on the back of my neck raised as well. So, huri noa kia tātou.